tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 33 ka nehˉ 1 te leh 6, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 107 hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui htaꞈ ngaˬ piˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo shiˍ k'ai piˇ-oˆ. Ngaˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai leh, ngaˬ lehˬ Hkaˍnanˍniˆ chaw, Aˍmawˇriˆ chaw, Hiˉtiˆ chaw, Peˍraˍziˆ chaw, Hiˉviˆ chaw leh Yeˍbuˇsiˆ chaw hui htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui geh te toˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ nyi ma heh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ k'aw k'aˉ lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, dawˇ haˍ jaˇ leh yawˇ hui teˇ g'aˇ kaꞈ hpu hk'eun shi hk'eun maˇ k'awꞈ veuꞈ deh ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui nyi ma heh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh lo te toˇ ve hk'e k'o, nawˬ hui htaꞈ te luˬ piˇ ve maw jaˇ peuˬ. Chi beuꞈ nawˬ hui ve hpu hk'eun shi hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ teh taˍ-oꞈ. Nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve ngaˬ dawˇ cheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Siˉnaˆ hk'aw lo tawˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, yawˇ hui ve hpu hk'eun shi hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ veuꞈ deh ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ htuꞈ taˇ jehˇ taˍ g'uˇ suhˍ k'ai k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Chaw teˇ moˍ mvuh jaˇ ve hk'aw lonˉ teˇ shiˍ hk'oˆ lo taˆ-e tuˬ awˬ pon jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ pfuhˇ leh taˆ-e ve yoˬ. Taˆ-e haˍ jaˇ ve pa taw, yaꞈ k'aw teˇ taw lo gaˬ htaˇ teˇ moˍ lehˬ, Oˇ, haˍ jaˇ law, maˇ k'ai-oˬ k'oˆ leh, teˇ moˍ cawˬ hk'aw hkuiˉ puiˍ k'awꞈ yaꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ yaꞈ-e ve teˇ moˍ lehˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ taˆ-e ve yoˬ. Hk'aw teˇ taw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hawˉ lo chiˇ nyi peu leh nyi sha jaˇ daꞈ jaˇ, shu hk'e viˇ-oˬ, daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, maˇ taˆ-e kaꞈ hk'e ceh yoˬ, choˬ kaˬ lo ceh gaˬ k'awꞈ nyi hk'aˇ suh maˇ k'awꞈ caˉ taˆ-e-oˬ k'oˆ leh, teˇ moˍ chi oˇ kaˬ lo jehˇ sheˍ leh, aˉ po k'o te teh sheˍ leh, yuˬ laˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh pyawˬ chehˇ sheˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ teˇ moˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a hawehˆ taˆ-e-a k'oˆ ve pa taw, maˇ jehˇ-oˬ, k'awꞈ caˉ taˆ-e yoˬ k'oˆ leh, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ taˆ leh hk'aw hk'oˆ lo hawˆ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo gaˬ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, yawˇ hui g'aˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve htoꞈ a laˬ htaꞈ choˆ leh, yawˇ hui nuˇ kaˬ lo awˬ bawehˇ hkanˍ ve naˉ, ngaˬ hui hk'aw hawˆ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, chiˇ mvuh ve htaꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'aw hkuiˉ puiˍ lo k'awꞈ yaꞈ-e ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ taw lo gaˬ leh maˇ k'awꞈ caˉ taˆ-e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aw hawˆ kuiˬ lo gaˬ ve awˬ hkui htaꞈ maˇ g'a hkanˍ caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ dawˇ maˇ tawˆ leh hk'a leh teˇ pawˆ Eˇjiˇtuꞈ lo k'awꞈ k'oꞈ-e leh, shu ceˬ ca te-a hehˆ puiˉ hk'aw lo suh ve aꞈ kehˉ oˇ shu ceˬ te sha, nyi ma chi hk'e htawˇ hpfuhˇ nawˬ hpfuhˇ te leh k'awꞈ k'oꞈ-e gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Tawˆ k'ai ve liꞈ 14 laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tawˆ-e sheˍ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ, heh puiˉ hk'aw liꞈ 14 Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ca jaˇ nyi-a leh k'awꞈ la htaˇ teˇ pawˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ jaˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'awꞈ caˉ k'ai-o k'oˆ leh, hk'awꞈ nawˉ tuˬ k'oꞈ-e tuˬ coˇ caˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve ha pa shehˆ maˬ teˇ maˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Siˉnaˍ hk'aw hkuiˉ puiˍ lo gaˬ ve yoˬ. Siˉnaˍ hk'aw hkuiˉ puiˍ lo aˬ laˬ hk'e teˇ hk'awꞈ hpaˆ chehˇ ve, tawˆ la ve a shawˍ k'o, aˬ laˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, Siˉnaˍ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ k'ai ve yoˬ. Siˉnaˍ hk'aw hawˉ lo teˇ hk'awꞈ hpaˆ yawˇ hui chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha geh taˆ-e leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ yanˇ maw jaˇ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ hoˉ maˇ cawˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha teˇ maˬ haˉ te laˇ k'oˆ leh, Aˍronˍ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Aˍronˍ lehˬ yawˇ geh shi teˇ hpaˍ naˍ vawˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, keu lawˬ-a leh shi nuˇ shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui ve. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ, G'uiˬsha mawˬ htaˇ beuꞈ jaˇ leh, Moˉseˍ, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ shiˍ tawˆ la taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ chiˇ baˬ taˇ peuˬ, ngaˬ hpfuhˆ baˬ taˇ peuˬ, yawˇ hui ngaˬ maˇ ca-oˬ. Mvuhˇ shiˍ nuˇ shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ nawˬ haˉ k'awꞈ k'oꞈ e leh, haˉ ca k'awꞈ gu e k'oˆ leh Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ yaꞈ e tcuh ve awˬ lawn tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 32 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha chi vaꞈ guˬ te ve yoˬ. G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 33 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui htaꞈ ngaˬ piˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai-oˬ. G'uiˬsha, nawˬ, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ shiˍ tawˆ la taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ ve chaw ceuˬ ngaˬ shiˍ veu laˇ ve k'oˆ ve, shiˍ nuˇ shaˉ hoꞈ htaꞈ te leh oˉ k'oˍ k'awꞈ pui htaˇ G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve pa taw Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ shiˍ laˇ ve chaw, nawˬ haˉ k'awꞈ shiˍ k'ai. Chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ la ve le. Ngaˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai tcuh leh, ngaˬ lehˬ Hkaˍnanˍniˆ chaw, Aˍmawˇriˆ chaw, Hiˉtiˆ chaw, Hpeˍraˍziˆ chaw, Hiˉviˆ chaw leh Yeˍbuˇsiˆ chaw hui htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ hui geh te tuˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ nyi ma heh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ k'aw k'aˉ lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te luˬ te shehˆ la ve htaꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ peu laˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ piˇ. Oˇ kaˬ lo cawˬ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'aꞈ k'oˍ laˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, ngaˬ taˇ cuˇ la yoˬ. Ngaˬ taˇ ca la loˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui shiˍ nuˇ shaˉ hoꞈ te oˉ k'oˍ pui ve pa taw, ngaˬ taˇ cuˇ la, nawˬ hk'aˇ nawˬ haˉ k'ai-oˬ. Ngaˬ k'aꞈ nawˬ geh maˇ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha beuꞈ ve, G'uiˬsha vaꞈ guˬ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ dawˇ nyi-a tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te Moˉseˍ chi G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve awˬ lawn tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 12 leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aw nyi htaˇ, Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw loꞈ-e tuˬ nawˬ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ laˇ ve k'oˆ ve, Moˉseˍ k'o, nawˬ ngaˬ shiˍ k'ai tcuh laˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ chehˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ geh a shu htaꞈ k'ai pui tuˬ ve nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ hto laˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ taˍ leh ngaˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nyi hk'aˇ suh ve k'o, nawˬ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ leh nawˬ nyi hk'aˇ suh ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te g'a tuˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ htaꞈ a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ taˍ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ geh k'ai leh nawˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha nyi ma teˇ pawˆ k'awꞈ pa leh Moˉseˍ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na ve awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ kaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ cuˇ. Ngaˬ a ciˉ k'awꞈ maˍ ha laˇ k'oˆ ve, nawˬ a shu hpehꞈ ve, nawˬ mehˆ hpfuhˇ ngaˬ maˍ ha laˇ k'oˆ leh, k'awꞈ caˉ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ngaˬ mawˬ k'o suh la ve pa taw, ngaˬ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ yuˬ leh haˉ pui kaˬ lo faˉ laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ laꞈ sheh hk'e te tawˍ laˇ tuˬ ve, nawˬ lehˬ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ceh g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ hui Siˉnaꞈ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ hpaˆ chehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh nawˬ geh maˇ chehˇ-oˬ, nawˬ geh maˇ te toˇ k'oˆ piˇ htaˇ, Moˉseˍ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh k'awꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ la taˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh Hkaˍnanˍ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ peu laˇ ve teˇ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha awˬ to peu maˇ shiˍ k'ai laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htuꞈ-iˍ maˇ hpehꞈ-oˬ. Siˉnaꞈ hk'aw hkuiˉ puiˍ ceh k'awꞈ chehˇ-a kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, Koˍviˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htuꞈ-iˍ maˇ hpehꞈ-oˬ. Htuꞈ-iˍ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chi hkui hk'e le ceh taꞈ iˉ k'awꞈ chehˇ-a k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ, jehˇ maˇ hpehꞈ. G'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ k'ai laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ k'ai, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ sheh k'ai laˇ k'o maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh maˇ k'ai-o k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ pa k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh k'awꞈ chehˇ leh awˬ leh hk'a gaˬ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo maˇ htuꞈ-iˍ leh maˇ k'aꞈ maˇ jehˇ taˍ leh g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ maˇ htuꞈ-iˍ tuˬ awˬ pon leh maˇ g'a jehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ngaˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ jehˇ taˍ. Taˇ jehˇ-a. Hawꞈ k'ai leh G'uiˬsha-oˬ, maˇ ga laˇ-oˬ ve laˇ, nawˬ maˇ mawˬ ve laˇ, nawˬ maˇ shiˍ-oˬ ve laˇ, ngaˬ hui hk'e ceh tuꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui hk'e ceh hkanˍ chehˇ ve, naˬ beuˬ g'a miˬguiˬ hk'oˆ chi hk'e ceh ceh tuꞈ hkanˍ leh chaw htaꞈ shehˆ laˬ hpaˆ suh-oˬ ve, Chaw 160 laˬ g'aˇ hpaˇ kaꞈ naˬ beuˬ kuiˉ leh, mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve hpu shi kaꞈ chi ma ma peuˬ k'ai-oˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ leh, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ kaꞈ k'awꞈ shoꞈ shaꞈ leh k'awꞈ peuˬ taˇ leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ ve, caˇ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ ve, k'ai kaꞈ k'ai maˇ mehˍ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te maˇ shawˉ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ nawˬ maˇ mawˬ leh laˇ, nawˬ maˇ ga laˇ-oˬ ve laˇ laˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ maˇ mawˬ-a leh G'uiˬsha ve moˍ diˬ htaꞈ kaꞈ maˇ g'a mawˬ-a laˇ htaˇ, shi nuˇ shaˉ hoꞈ te leh mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh oˉ k'oˍ pui la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui g'a G'uiˬsha maˇ mawˬ htaˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ teh tuˬ laˇ? K'awꞈ teh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ taˇ jehˇ taˍ. Hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve yoˬ, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ ve pa taw, cawꞈ k'awꞈ-e kuiˉ-ehˍ te leh g'a tiˍ jehˇ leh g'a hkanˍ jehˇ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Haˍbaˍkuˆ hk'a shuˍ ehˍ, Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ 3, 17, 19 awˬ hk'aw lo, maˇ nawꞈ shiˍ shaˍlonˍ shiˍ, maˇ nawꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ kaꞈ maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ k'oˆ ve hk'e le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve taˇ jehˇ-a. Hk'awꞈ nawˉ taˇ tuˬ k'oꞈ-e-a. Awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ k'oˆ ve teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, bon yehˬ lo maˇ g'a k'ai kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve taˇ jehˇ-a. Awˬ lawn k'o, 2019 November peuˬ la hpawˇ December awˬ hkuiˉ puiˍ hpawˇ lo tanˬ leh, coronavirus awˬ hpfuhˇ ma SARS-2 a naˍ chi teˇ ceuˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ taˍ cawˬ la ve htaꞈ tanˬ leh, 2021 teˇ hk'awꞈ ma lehˬ chaw taˇ hpoˆ mehˍ k'oˆ ve chaw, a nyi hk'awꞈ teˇ ma chi hk'awꞈ kaꞈ chi beuꞈ hk'a gaˬ kaꞈ hpoˆ maˇ hpehꞈ sheˍ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ awˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ chaw suh jaˇ chehˇ ve, bon yehˬ maˇ g'a k'ai-o. Bon yehˬ vuiˇ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ bon maˇ lawˬ leh aˉ hk'aw ca tiˉ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a maˇ pui-o laˇ. Bon yehˬ maˇ g'a k'ai-o ve pa taw, bon yehˬ maˇ k'ai pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui-o laˇ. Chi ve ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve, bon yehˬ awˬ maˇ g'a k'ai kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˇ jehˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ tuˬ k'oꞈ-e. Awˬ lawn k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ te Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu yuˬ k'ai ve, oˇ kaˬ lo bon yehˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha jawˇmawˇ Daˍriˆ ve awˬ meh aꞈ peuˬ k'o, 30 nyi awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve awˬ meh aꞈ kuˬ leh bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo ceh chehˇ-a leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ hk'e ceh ceh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la sheˍ. Bon yehˬ lo k'ai leh chaw maˇ hpawnˬ hpoˆ hpehꞈ kaꞈ, aˉ hk'aw lo chehˇ leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Covid-19 ve a naꞈ pa taw chaw maˇ g'a hpawnˬ hpoˆ ve, bon yehˬ maˇ g'a k'ai ve, hk'a mawˇ mawˇ k'awꞈ cawˬ tuˬ shiˍ maˇ shuˍ, chi hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ peuˬ e tuˬ naˍ maˇ shuˍ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve co ha awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve awˬ lawn Yoˇhanˬ liꞈ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, chaw maˇ g'a hpawnˬ hpoˆ leh bon yehˬ lo maˇ g'a k'ai kaꞈ, yehˬ k'a bon lawˬ ve, a shu yawˇ hk'aw yawˇ bon lawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh mvuhˇ haw hk'aw lo bon lawˬ ve, taˇ jehˇ. G'a ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ca leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ-oˆ. Chi Daˍyeˍlaˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha geh lo ga laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law maˇ hpehꞈ-o ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law ve teˇ maˬ chaw taˇ hpehˇ k'ehˉ-a. Maˇ dawˇ law ve yoˬ. Yaꞈ piˇ-oˬ yoˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te gaˇ ve hk'e te k'ai yoˬ tehꞈ taˇ k'oˆ. Awˬ lawn k'o, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui bon yehˬ lo bon maˇ g'a lawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Shaˉ hoꞈ lonˉ k'awꞈ te teh ve a chi ve a oˉ k'oˍ pui k'awꞈ k'oˆ laˇ ve g'a k'awꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw, shu hpeh tiˍ ve, aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh lonˉ aꞈ heh te jaw ve aꞈ kehˉ suhˍ pun hehˇ ve aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh lonˉ te ve hk'aw, chiˇ keu piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, hpeh tiˍ taˍ-oˬ. Hk'aw leh G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve dawˇ law, G'uiˬsha geh lo ga laˇ ve htaꞈ dawˇ law tuˬ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Hpeh tiˍ-oˬ ve aˬ miˍ bvuhˬ hk'aw loꞈ-e la yoˬ. Hk'e g'a mawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh chi awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ ponˬ laˇ kaꞈ, jawˇmawˇ nawˬ te-a ve shaˉ hoꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ peuˬ. Aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh awˬ hk'aw lo loꞈ-e la-oˬ ve awˬ yaˇ awˬ gaˬ-oˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha geh lo ga laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ dawˇ law ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ yawˇ ve. Aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha geh lo ga laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law ve pa taw, aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ la ve awˬ lawn Daˍyeˍlaˆ liꞈ 3:16, 18 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Awˬ hkuiˉ peuˬ ka naˉ ve 40, ka naˉ 14 leh 15 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ ve zuhꞈ maˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, nawˬ leh jawˇmawˇ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw ve kanˉ htaꞈ g'a k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ lawn jawˇmawˇ htaꞈ a ciˉ hto piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ awˬ Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve, shu hawˉ caˇ laˇ ve cawˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve, ngaˬ Yoˇsehꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ chaw ngaˬ te yaꞈ ve mehˆ ngaˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ. Suhˉ jehˬ laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ teˇ pawˆ teˇ htawnˍ hk'aw yuˬ keu laˇ ve, teˇ yanˇ hkanˍ maˇ hk'oˆ k'o teˇ yanˇ hkanˍ ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ tuˬ ve tawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ ngaˬ maˇ g'a yaw. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ nawˬ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ leh suhˉ jehˬ laˇ ve kaꞈ maˇ g'a hkanˍ hkanˍ, teˇ pawˆ teˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ yuˬ leh htawnˍ hk'aw lo keu laˇ ve g'a hkanˍ ve, gaˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ. Dawˇ law kuiˬ-oˬ, nawˬ jawˇmawˇ geh kanˉ g'a te k'o nawˬ hto piˇ laˇ k'o ngaˬ g'a tawˆ-e tuˬ yoˬ tehꞈ Yoˇsehꞈ chi jawˇmawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ htaꞈ zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maw piˇ leh chi hk'e k'oˆ piˇ ve, dawˇ law ve yoˬ. Tawˆ-e-oˬ ve pa taw a shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi k'o ca kuˬ laˇ naˍ, teˇ shiˉ g'uˇ kuˬ laˇ naˍ, nyiˇ shiˉ g'uˇ kuˬ laˇ naˍ, teˇ ha pa kuˬ laˇ naˍ, ngaˇ ha pa hkawꞈ ha pa k'o kuˬ laˇ naˍ, teˇ hk'awꞈ kuˬ laˇ naˍ, teꞈ chiˉ maˇ htuˇ. Nyiˇ hk'awꞈ maweh kaꞈ maˇ kuˬ laˇ-oˬ. Maˇ dawˇ law-oˬ. Chi hpaˇ geh chaw yaˇ geh dawˇ law ve yawˇ maˇ teh-oˬ. Ngaˬ htaꞈ haˍ kuiˬ chi hk'aw ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha tiˉ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha dawˇ law ve teˇ ceuˬ Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ nawˇ maˇ hteh zuhꞈ maˆ teˇ maˬ k'awꞈ maˆ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˇ g'a ve awˬ yanˇ, yaꞈ sheh a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ kaꞈ Yoˇsehꞈ k'awꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ lehˬ htawnˍ hk'aw lo tawˆ-e leh jawˇmawˇ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw ve awˬ hoˉ hpehꞈ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, ga laˇ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ law ve teˇ ceuˬ taˇ hpehˇ k'ai. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi Yoˇsehꞈ leh Daˍyeˍlaˆ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chehˇ a kaꞈ, dawˇ law chehˇ-oˆ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ hto tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ taˇ g'awˬ zuhˬ chehˇ, taˇ jehˇ chehˇ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ maꞈ bawˆ k'awꞈ la htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ Neˍmaˍ meh ve bon chaw lonˉ teˇ g'aˇ shiˍ veu laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Neˍmaˍ chi awˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ ve, hk'aˬ ve a naˍ naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ geh ca gu kaꞈ maˇ g'a. Oˇ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ehˉ chi ve g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ ma k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ a ciˉ k'oˆ piˇ a, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ geh k'ai k'o na-e ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ geh k'ai k'o na-e ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Awˬ ceˬ ma ehˉ chi teˇ g'aˇ ve hkawˇ aꞈ pa taw, bon chaw Neˍmaˍ kaꞈ jawˇmawˇ aꞈ k'oˆ piˇ leh, jawˇmawˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ aꞈ teˇ caˉ k'awꞈ te awˬ leh meuˇ Eˇliˇshehˇ geh gaˬ leh, awˬ leh meuˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hkawꞈ pawˆ suhˍ pawˆ tuˬ keu a leh, hkiˬ tuꞈ a naˍ mehˉ k'ai ve, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve G'uiˬsha te g'a ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ k'oˆ shehˍ hpaˇ a shu le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ aw. Shu hpeh k'ai taˍ ve shu yehˬ hk'aw awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu ceˬ g'a te g'a yaꞈ piˇ, shu hawˉ g'a chehˇ g'a yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e chehˇ kuiˬ g'a chehˇ g'a yaꞈ piˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha te puiˉ ve, G'uiˬsha te hpehꞈ ve, G'uiˬsha ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ taˇ jehˇ. K'oˆ ve tiˉ te, maˍ ve tiˉ te. Teˇ Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve awˬ ka naˉ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ lawn, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a kaꞈ, shu htaꞈ hto piˇ ve aˬ, hto piˇ loˆ a taꞈ. taˇ jehˇ-a, g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ taˉ jaw ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ciˉ cawˬ saˍ laꞈ leh yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ chi teˇ shiˉ le le bon maˍ peuˬ-aˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ bvuhꞈ ve liꞈ piˇ ehˉ venˇ k'awꞈ venˇ le chaw htaꞈ ca pehˬ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve, awˬ yaˇ paˍ teˇ chi teˇ hk'awehꞈ ve awˬ pa teˇ shiˉ le le bon maˍ peuˬ-a k'o, awˬ pa awˬ yaˇ shiˍ daꞈ leh venˇ k'awꞈ venˇ le k'ai leh liꞈ ca pehˬ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, oˇ ve teˇ shiˉ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Hk'a coˇ coˇ laˬ ve mvuhˇ yeˬ maˇ heˆ. Hkawˉ-ehˍ chaweh ngeuˍ ce laˇ hk'e te laˬ ve. Ca taw bon yehˬ hpehˇ-oˬ kaꞈ awˬ pa chi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh k'ai tuˬ dawˇ maˇ tawˆ leh taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui gaˬ leh yaˇ paˍ chi aˬ htoꞈ ma te le. Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ gu-a-oˬ mehˍ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma gu-a ve le, liꞈ ca piˇ toˇ-e tuˬ ve. Hkuˇ nuˆ hk'a leh htiˍ tcuhˉ leh mvuhˇ yeˬ hpaꞈ aˉ poꞈ hk'a leh veuꞈ leh taˇ poꞈ ehˉ ka leh uˉ tcuhˍ hk'a leh hk'aw leh huˉ-a law ce. Hto yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, yaꞈ nyi lehˬ maˇ k'ai-oˬ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ paˍ chi k'o, maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve awˬ lawn kaˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ k'o, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi maˇ hto piˇ leh maˇ hpehꞈ, ngaˬ k'ai tuˬ ve ngaˬ a ciˉ k'ai tcuh laˇ k'oˆ ve, maˇ k'ai k'ai tcuh laˇ k'o vaꞈ guˬ te ve yoˬ naˉ. Awˬ pa kaꞈ te maˇ laˬ ve pa taw yawˇ htaꞈ liꞈ piˇ ehˉ ciˉ piˇ leh pehˬ piˇ k'ai tcuh ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi mvuhˇ yeˬ hkawˉ-ehˍ hk'aw k'ai k'ai leh yawˇ piˇ g'a hk'e ca piˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ k'oˆ-e teˇ cawˬ ve, ca piˇ kuiˬ ca maˇ g'a. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ-oˬ, kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ-oˬ. Yehˬ teˇ maˬ g'a mawˬ pa taw yawˇ yehˬ teˇ maˬ oˇ ve yehˬ miˉ gaˬ la yehˬ miˉ a dawˆ ve, chaw maˇ chehˇ laˇ, chaw maˇ chehˇ laˇ. Le, kuˬ ve juˇ lo ehˉ kaꞈ nyiˇ piˇ-a ve, teˇ liˇ teˇ liˇ teˇ te nyiˇ piˇ-a ve, teˇ pawˆ dawˆ-e maˇ nyiˇ pawˆ k'oˆ ve maˇ kaˇ maˇ kaˇ ve ceh ceh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ nyiˇ lo dawˇ lo-a ve pa taw teˇ hkui gaˬ leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yehˬ miˉ hpaw leh mawˬ ve yoˬ. Ca hpaw la ve, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ dehꞈ sho-ehˍ te-a ve naˉ, aˬ htoꞈ ma lawˬ ve yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ ve, teˇ chi maˇ heˆ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha cawˬ sheˍ k'oˆ ve liꞈ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ laˬ ve k'oˆ leh, hehꞈ chi ve g'aw nyi mehˍ k'oˆ leh piˇ-a leh g'uˇ k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e te leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ peuˬ leh oˇ awˬ nu ve teˇ shiˉ awˬ pa chi bon yehˬ hk'aw lo k'aw jaw hk'oˆ lo bon maˍ ve yoˬ. Bon maˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tawˆ la ve, saˍ laꞈ awˬ to kaꞈ maˇ shiˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ciˇ ciˇ yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ. Yaˇ miˇ ma oˇ chi g'uˇ suhˍ tawˆ la leh k'oˆ ve, saˍ laꞈ nawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ. Chaw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ pon laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ, nyi ma pa la ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Oˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ shiˉ htaˇ, ponˬ laˬ ve maˇ maw maw ve teˇ nyi shiˉ htaˇ ngaˬ hpaw kaꞈ suh ve, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, nyi ma luˬ jaˇ leh a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ gaˇ ve pa taw, mvuhˇ hpe lo teˇ htaiꞈ taˆ-e leh, aˉ hkeh hpeh-a leh piˉ htawˆ chiˇ teh leh, awˬ hk'oˆ taˆ huˉ leh k'awꞈ peˍ nyiˉ pehˍ-a te chehˇ ve teˇ hkui, awˬ hawˉ lo chaw kuˬ ve juˇ lo hkawˇ g'a kaˇ ve, yehˬ miˉ dawˆ hkawˇ g'a kaˇ ve, na ve, teˇ pawˆ ehˍ maˇ hpehˇ, nyiˇ pawˆ ehˍ maˇ hpehˇ, shehˆ pawˆ ehˍ maˇ hpehˇ, awˇ ngaˇ pawˆ dawˆ kaꞈ maˇ hpehˇ, dawˆ loˆ-a laˇ ve pa taw, a shu naˬ dawˇ leh ngaˬ ca yaꞈ nyi la htaˇ, mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yehˇ teˇ g'aˇ laˬ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, nawˬ haꞈ ve G'uiˬsha cawˬ k'oˆ laˇ leh, liꞈ peˇ ehˉ chi ve piˇ-a laˇ ve, liꞈ chi ve ngaˬ g'aw nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ngaˬ g'a shiˍ ve, chi pa taw ngaˬ dawˇ cheˆ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tiˇ pehˍ tuˬ ve maˇ te-oˬ. Ngaˬ mvuhˇ hpe lo k'awꞈ taˆ leh piˉ htawˆ k'awꞈ yuˬ gu leh aˉ ca kehˬ k'awꞈ hpui gu leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve g'a shiˍ tuˬ nawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo laˬ ve yoˬ tehꞈ, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ hpehˇ hk'awꞈ nawˉ, awˬ pa ciˇ cawˬ shaˍ la leh, 11 hk'awehꞈ ve yawˇ ve yaˇ paˍ geh k'ai leh, pehˬ k'oˆ-a leh g'aˇ hteꞈ hawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ shiˉ htaˇ, yaˇ paˍ yehˇ chi liꞈ peˆ chi ve maˇ ca piˇ toˇ-e hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ leh taꞈ iˉ chehˇ-a ve hk'e k'o, yaˇ miˇ ma lonˉ chi teˇ g'aˇ suh-oˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ, k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn g'a k'oˆ tcuhˉ taˍ tuˬ ve chi, ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Taˇ jehˇ, mvuhˇmiˬ shoˍ shaꞈ leh maˇ hto gaˇ. Covid a naˬ hpehꞈ ve pa taw maˇ hto gaˇ. A bawˬ jaˇ leh maˇ hto gaˇ. Teꞈ chiˉ kaꞈ te caˇ maˇ g'a ve pa taw leh maˇ hto gaˇ. Ngaˬ hui te chehˇ k'o lehˬ, shu ve co ha maˇ maˇ sho k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hto tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ jehˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha uiˍ la chehˇ ve chi ve htaꞈ, co ha hpawˇ lo uiˍ la chehˇ ve chi ve htaꞈ taˇ jehˇ tcuh-a. Covid htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ yaˇ pa taw, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh uiˍ la mvuh la chehˇ ve chi htaꞈ maˇ g'a jehˇ tuˬ loˍ ve. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 11 maˬ ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ kaˆ yaˇ gaˬ la leh, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ yaˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ, Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ, awˬ nu ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai tcuh ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Aˍmawˇriˆ chaw hui htaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ leh Raˍbaˆ venˇ htaꞈ caw hoˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ k'o, Uˇriˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Maꞈ bawˆ ve awˬ, a sho-eˬ htaˇ maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo peunˍ leh maꞈ bawˆ paˍ chi awˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ paˍ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi awˬ co-e maꞈ bawˆ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve awˬ hoˉ lonˉ g'uˇ suhˍ k'ai paˍ maꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ k'ai bawˆ suh ve, awˬ maˇ heˆ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ paˍ tiˉ taˆ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shu teˇ co-e maꞈ bawˆ ve oˇ hk'e maˇ heˆ. Awˬ hoˉ teˇ hpaˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ awˉ lawˉ peu taˍ bawˆ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hoˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ chaw maꞈ bawˆ yaˇ gaˬ kaꞈ yawˇ maˇ bawˆ. Yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ ceh k'ai peu leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai leh haˉ bawˆ-e, nuˬ haˉ bawˆ-e. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ceh k'ai peu ve yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, maꞈ maˇ bawˆ-e. Yawˇ te tuˬ ve kanˉ yawˇ maˇ te. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Beˍdaˍsheˍbaˆ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ haˉ chaw te leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh yawˇ ve co ha hpawˇ g'a nuˇ k'ai ve ce k'ai ve, oˇ ve teˇ maˬ te yaꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ shawˍ maˇ caˇ te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hpuiˇ suh vaꞈ suh ve hk'e g'a shu tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ maˇ heˆ. Haˉ chaw te leh paw la ve yaˇ kaꞈ maˇ g'a te leh g'a suh ve laiˉ ceuˬ Daˍviˆ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ te tuˬ ve kanˉ yawˇ maˇ te leh jaw-e ve awˬ yanˇ lehˬ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ chawˇ muiˬ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e leh ga leh te chehˇ ve, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ uiˍ la piˇ tuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, shu te piˇ-oˆ, shu te kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ, shu te kaꞈ lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui lehˬ chi ve awˬ hk'aˇ lo maˇ chehˇ-a laˇ k'o, Daˍviˆ hk'a shuˍ ce k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ ve, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te leh bon lawˬ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh haˍ kaꞈ sha kaꞈ, ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ ve, hawˍ ve chaw geh teˇ geh hawˍ ve, nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ-e leh nyi ma pfuhˇ leh ga ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, ngaˬ hui ve co ha htawˇ ce k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve co ha uiˍ la mvuh la chehˇ ve chi ve htaꞈ taˇ jehˇ tcuh. Hk'awꞈ nawˉ kaꞈ taˇ htuꞈ-e, jehˇ kaꞈ taˇ jehˇ, g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ coˇ caˇ leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ shiˍ veu leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ maˇ loˍ, yawˇ htaꞈ maˇ coˇ, yawˇ hui hkawˇ htaꞈ maˇ na-o ve, yawˇ htaꞈ hpfuhˆ baˬ ve chaw htaꞈ beuꞈ jaˇ leh, chiˇ baˬ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh maˇ k'ai laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ k'ai laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui kaꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oꞈ-e maˇ hpehꞈ. Awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ nawˬ maˇ k'ai laˇ, ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh teˇ geh k'ai laˇ-oˆ k'oˆ leh Moˉseˍ lawˬ hkawˇ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a htuꞈ leh, maˇ g'a jehˇ taˍ leh g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ caˉ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ taˇ jehˇ tcuh. Bon yehˬ lo maˇ g'a k'ai-o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve taˇ jehˇ tcuh. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ taˇ jiˆ chehˇ, taˇ jehˇ chehˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ tcuhˉ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui ve co ha uiˍ la chehˇ ve chi htaꞈ maˇ g'a jehˇ tuˬ awˬ pon, co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ htuꞈ-e, maˇ jehˇ taˍ leh g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teˇ geh coˇ caˇ k'ai-a veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ.